Ay, nakalukat ti balay da kumare, nasaya at da. Met gayan tahan kong imbaga nga umayak. Anak nga nilibasan. Mare, ito di 20 mil. Ano? Hindi 20 mil kumare. Ala, kijiyot utangig kumare, ito yun lang. Utang mo 20 mil. Naman mare, kani. Yapuran tani pumano sa ni kumare Jolie ka itid ko atin ni payong nga gamitin Patay, sa. papanan na kumare. Ay naapo kumarehan mo nga pakialaman. Isunan ko ti pagdamagan, error mo kidi di 20 mil tani kasapulak ko ta tani. Apanak agpareban kumare, tanapanak nagpa-schedule di kal man tatakano ti schedule di pa nagpareban ko kun manicure pedicure. Ano? Tapos apan alam nila kay ko daytay in max nga hulugan na tanan na main nga talaga kumare di bulbuludat kanya isong error mo kumare. Ala kumare, kaawan mo tiwin na wanak kumare nga utangem. Ay na kumare. Nabayag na ng ibaga akon. At kurang-kurang sa nga 2 bulanan kumare. Namin ano ako ng ibaga kanyam. Hindi ka mat nagsasao. Iso nga ti amet akat adata isisin mo lang. Iso meruar mo kumare. Ala apo kumare, talaga nga awang kwartami kumare. Ani, nausar mi ti emergency kumare. Ay na. Tanaglaing kan na kumare. Ang sino gamitin ng ibaga kanyam nga gamitam ti emergency. Na, kaya nga utangit na jay. Nabayag niyang magbagak kanyam ginamit mo din ti emergency kumare. Ay na, apa. Madiday ta nga galad mo kumare. Ala apo mo kumare mo te. Ay na, apo. Kumare, madiday ta nga ugalin. Tanga mabalinday ta nga ugalin kung panagrasrasan mo. Ala talaga awan ti kwartami kumare. Kakita man ni dagitoy bulsa ti duster ko kumare, nakarwar pa yan. Talaga awan ti kwartami kumare. Ay na, ako kumare. Hanga mabalinday ta nga panagrasrason mo kanya. Ore pa'y nakaruwar ti bulbul sampas kada panpantim di tawan ti bibiyang ko. Basta nang ibaga at kanyang ti 20 mil kumare iso nga irwar mo. Ay na po, nagadupay lang nga rason mo mat kumare kinam na maagdading utangag kanyang. Madiday ta nga galad mo kumare. Tatatadatuyak nagaduti rason mo. Ay, maikat titiwala mi nga aguutang kanyam kumare no kasta. Bitan nga maperdi ti panaggayon ta kumare. Bita galad mo nga kasta. May kualaan ti utanget tapos ibagam nga awan. Ala ka talaga nga awan mo't kumare ti kwartami. Hanga mabalin kumare. Hanga mabalin. Kay diskartyam kumare kasakno nga rod ti aramidet katan. Pinaka-schedule akon. Apan ni alam datay motor tapos ibagam nga awan. Natika mo nga sawan. Syakpay tag diskarte nga birok ti sabali nga pagutangat. Haan kumare. Paninam namak di utang kanyam. Ay naapo. Anyangay garod kumare, kaawang kwartami kumare. Ay na. Common sense kumare, common sense. Gamitam ta panunot mo kumare. I-discartyam kumare. Anya? Ingka agbirok masapol nga parwarom di utangat nga 20 mil kumare. Kanya na po ipamasposam ta agsubli akto no alas 3. Alas 5 pa magsira di pagalaan din motor. Anya? Pamasposam kumare. Awan lang. Kitam ipabarangay ka. Anya?